Assalamu alaikum. Aijjar video ibár máze buzái hoói deháiyum. Foóila cúrur máze Amerikanor máze ailé ki ki modot ókkol tuáñr kesuakkare tuáñre gorí zaibou de foóila cúrur 3 macor máze Amerikanot. Foóila cúrur din góror máze aái dola óibou. 5 dinor bútore interview goríbou. Hábas fonnar babote buzái hoói deháibou, kanunor babote, zimmedarir babote, ejensiye ki modot goríbou de tuáñrare híyanor babote. Toi 7 dinor bútore Social Security card hoóde híyan ekkán apply gorí dibou. Toi aró bout dilla document ókkol asé hín apply gorí dibou. Food stamp hoóde híyan hánar card híyan apply gorí dibou. Ze eggúa cash fucálla modot goré hín di zaibou. Ze eggúa dabai ocúdolla modot gorá forer hín gorí di zaibou. 10 dinor bútore tuáñr górolla issá bodoli diya foribóu. Mani óilde ki tuáñra aái mottor nizor górot tái no faron hoilé, ar zonor górot yáto honó mikká táikkon hoilé, 10 dinor bútore tuáñrare nizor gór nizore diya foribóu. 30 dinor bútore English fonna foribálla training diya foribóu, hamot gólai diya foribóu, biyaram cádir babote cek goríbálla loi za foribóu, fuaindóre eskulot gólai diya foribóu, aró bout dilla modot sodotolla register gorí diya foribóu. 30 din baade hítara góror máze dola óito aibóu. Toi ze eggúa ítara modot gorér hínor babote buzái hoói deháibou. Toi aró bout kissú zorurot ókkol asé de asé, hínolla de asé hítara register gorí dibou. Toi 90 dinor bútore de asé decór solasol, Amerikanor decór solasol ókkol asé de hínor babote buzái hoói deháibou, buijjó né no buzí yían hítara gom gorí zani loibóu. Toi baade family ókkolore family budget banaibálla, mani óilde ki hoilé 90 din baade hítara modot gorí baade tuñí keéngorí nizor gán nizore decán máze hossá bissá loi keéngorí samaliba, keéngorí ham goríba, hodún hossá lagibóu, hodún hamani lagibóu, hínor babote mani buzái hoói deháibou. Toi baade tuáñra cek hodún faiyó, hodún no fo, hín beggún fusár loi dehái dibou. Toi 90 din fúrai zaile goi kes bon gorí felaibóu. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.